penjual nasi. Namanya Nasirudin. Udin penggembala sapi. Namanya Sapi Udin. Udin sakit perut. Namanya Perut Udin. Dah amuh. Ya. Kalau sakit perut Mahmudin. Sakit mah. Sakit Mahmud. Ala awa Udin Wa Udin mau kawin. Wa Udin mau kawin. Rabbi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad Penghulu kita hai sahabat dalam saudara. Assalamualaikum. Ini jamuan mulu kami sabaka. Oi kepada siale atau simpangkalan nanti lama undang ke ini jamuan. Joko nan jauh sedana dilayangkan Joko nan hampir penala di kapura. Sekarang lang hadir di ini jamuan apa nila raso baparantian Ipalala so bapalinwangan Joko nan awi ayah barikan Joko nan litala babari makan. Sekarang latibo pulo panitahan dari sila na mapangka kay ni jamuan antara gadis salero anda mamakan ko buwan na random malabaraso di makan. Ola baraso di bibi di tapinya cawan Joko di kami salah kondang. Ay kanda abiaso kami barikan pinta abiaso kami palakukan. Joko nan lain mapantang tasimuni Joko nan indah papatang mabay. Sebab begitu katonyo kami dari na tuo-tuo dudu ata tinggi anta talinte tabala kami. Bila jemaah kami diberi sebuah lagi permohonan kami sidang bakanda kita buna mani kok taputi barau nana doreka. Jangan menjadi Pejo puji na abakan dalam mengasana tujuh roti. Cuma nasi Berdipia kami sama onde juga doa. Sebuahnya lagi nenek kesidang narami sidang bakanda di tabuna mani. Sebuahnya lagi tapi nonton narapi itu jomodo kata joketin datang dari jauh datang dari daki. Lapa duyun kay ninyo ale handa manangarkan curito silawe iantaronyo kami iyo na marampe topan singgalang jogas parapi kala samodape. Joko silawai kami lah malansangi lagu tado buat tadape Suaro la para ola babuni bele lai dicubo la manangi-dangi de damam salemo lupang itu ala tasumbe iyo bayi to nananapi iyo najang nadiope dengan bismillah.
alla inilah wadan ya naing tilawo Ya Nabi Nalade Muhammad ladan rasul qululah ya halan ya Allah ini Ya ai Tuhanku Oh Nabi Ya Muhammad ada yang pada itu ya ayo orang adil Maka sabana balia rasul Ya ladai kulipa Ya Allah Allah di dalam dan negeri iyo ay matahama adinah nanti ya dobanahan Tuhan Allah de malaikat nyo ya Allah Ya Allah la ibadi iyo lalang sahani dirinya kiamu binafsihi Ladaya itu si Tifadu de barakat dan Allah sopan hari junjungan Begitu Nasihatan deh jasmani di batang tubuh Begitu Adalah dapat Allah de kami Laka menyambung cuy Itu kehama nyambung lada pihituwa Ialah di mukoba Samu Aisyah balum Nala kami sabui Apa-apa si Ingat jualan Antara bila bola na ulu Iyo ay maaf dia Di pintu Nilai kami Nala kabarmu Laka siapa tahajud Naka bapa walina hagari Namun lo para Atamu Ika bapa Nala wali jorong Seorang ajoba Aduh Lalakahan ini anah johoma Allah kapangguloda Raju Laka cara di adana lajo pandai lagi cano Pakiyo Lalakala bundo Nah johokan Isara topeka Akanyo Ay kapado panitia La parahalatan Anako Lalakahapado Ketua pemuda Lalakimihikilian Ampulo Ilai salam istimewa Ladikarekan Alkimito Nangkarekanlah kami Nasamu tukang itu Urito Ika pado gas para pinamulo para Atamulan kapadula surya hamina Hilangan ka Aduh Iyo sambut malah salam Dari kami ba Aduh iyo dari topa Ialah singgala Ialah sekarang Wahai junanku Oh ilallah Ala iyo Allah iyo Allah la ilaha ilaha illallah ya mulayyanahu qulna billah muhammad Rasul Allah illallah allahu amma Basi coba soya mulai Kila siriatina dalam laituran ilallah Allahu amma ya ya
Kan ganti lan maroko nan timbakan kalau selawat laka orang si ne urang lan nyo ameh lan kamiti imbago lo la dengarkan lagi malam se lai karan no lan wakatu ne laita arnu Deko atul buah nyola de elok la akimba menjadi pidoman de modo yang jomba Dena doya silankan di bawah pula Nandi ameh nalla boleh la di paru inallah kanya Dena katola mukadim mahlai sakian kami ranta nan sakian nanda ulu Dari topan nasidalah sebagai lai sambuangan nanti malam lan sekarang Dari sambuangan banala di mukola de nyosida Ayah pola gilan pinonton apa macam-macam nandata Delay adolay nan turih lay adolan gapu agadang Delay ado enan pende ado pulo nanaga panjang De ado bagi girape Ado gigi nyolah jara Ado tatang getay sarwang ado nanjola kain panjang Iya dolai nambah sifatku ado bata rompa japa Delay ado aku kia ado basi sungai pirang Delay ado nalah babini ado pulo namarando tagang Dela samula badirla di muko nyosida Delay untuk menyaksikan sama tulen Kasnya de baratun nan joto pan singgala Dela itu main lah di malam nan sekarang tu caban na bala popi nonton nan lai datang Siapa nan ninda datang saban na bakura Tulen baliau denan lai marugi gadang kalau lai nan datang barisu apa lalu gadang Aku lagi hari disuai denan libur panjang Inalai libur akhir pekan niyo nan bakato orang Dela itu lada elok nyone hadir malam sekarang Naik kasih dang pengajian Dengarkan kami bila Sidang la pengajian tentukan dia kato Naik karena pengajian Dela penceng lapado kita Dela penceng lain sekali manur bidang agama Di agama lada isilan itu lada agama kita Dela suruh anak jota ka ado bana di dalamnya Lah utang dek kita manjalan kan saja Oh ai saudara karib dan kando Lade perkara nyawa Taruh di sambung Nada petido mana paham nak santo Di angin bati upadi ombak basabu Keputusan tahan supaya nak jaza Laina jangan kaki surah kaleleran Di kaca tak dapekan duang laba ciciran Lengkaro di hujan di hati awan Lade air di cawan itu curahkan Lengkaro di buruang tarabang di hutan Kunai di tangan kita yang lapihkan Itulah misal ropol pengajian Lade kajian banyak tak ada keputusan Karena itu pikir olehmu Nan sabuah di surah Yonatan tu Mangai arafah dengan nafsahu Faqad arafah dengan Rabbahu Siapa mengana akanlah dirinya Seolah mengana akan Tuhannya Dipahamnya hadis
sebab itu adalah leluh. Kerana itu janganlah lupa. Lan tuntu ilah kaji diri nak nyato. Nan sabana diri nak tentu nak inyo. La ilaha illallah kalau dibaca. Kulimanan ampe janganlah lupa. Yang kulimah nak kalau dikata. Ayat terkiah menjadi nasingajo. Itu buanan kasa kuli dagingnya. Baure batulang barahamu balimpo. Bahaki bajan tuang dipandang berupa. Pada hakikat mai sama tu. Kulimah ilaha janganlah lengah. Ya itu tubuh ayan sabita. Ya itu rohani nyawa yang dilat. Indah bakuni badak yang badara. Ting tiring tiring ting tiring ting ting tiring tiring ting tiring ting tiring tiring tiring. Indah bakuli badak yang badara. Indah baure batulang sabua. Indah barabu bajantung bati. Tak ada di pandangan mato ini. Tak ada pegidangan jo telinga ini. Melainkan suci sungguh terjolih. Bernama Muhammad lad zahir batini. Ayan sabitah man kota tentu. Ia dicari dengan alimu. Joma tu hati nan dia cuacu. Lekulimah ila pinta guru. Sabana diri iolah itu. Pada hakikat diri yang gila. Indah bakuli badak yang badara. Dipandang tak hangus dirandam tabasa. Jauh apa donyo nada pasal berubah. Bukan nyosat sifat pun bukan. Lan bukan nyo minum bukan lan nyo makan. Lai jo jago ion ladi kato jangan. Lan kapado lan nyo guru elok kaji di ulang. Ladi kaji ladi nyobana. Dalam lan nyo dalam. Dai kasanul ladi pulang nyondel ya pilat ko padam. Lai kasanul ladi pulang nyo ladi nan ladi sana lagando Allah. Kulima Allahu ondende ayan zalainge. Ya itu baranamo ondende yo siujud Muhammad. Motola ondende ay hati johaya. Paham sambatu ondende nana kola kurang ingin. Ay kanatan misal salaku ibarat sebuah cara mina anda lali. Sebuah cara min hendaklah pegang. Tarang cara min kalau ditimbang. Ayana karajia ondende laisa misal sarang. Ayana sabita Ondende cara minan lici. bayang-bayang aduh dalam cara min. Iyo wujud namonyo yakin. Ayada pun orang cara min. Si wujud muhat namanya padim. Itulah misal ondene kangkang tinasaka. Langkah guru ondende Yo tambahlah surah. nak nyata nyawa dengan
yang kulimah, yaitu kulimah la ilaha illallah. Keputusan pangamakan laulai masa alamat santoso palangkahan ranca. Ati angin bati yoba ondende para hubatullah. Andi langkah salangka Ondende janjang tekana. andi hamba sahambu Ondende sahimbau sudah. panantilah suku datanglah gala orang nanapai hatinya lah enak. Nyawa malaya serugo tabuka bantamu jo Tuhan nan dosa yang enak. Di dalam sarugo Ondende kampung lana yang enak. dalam sarugo ondende kampung yang enak. Pengajian ondene sakian dibuka. Sana kian dela dulu Dari kami iyo ainan bahadu. dari neto panala singgalang yo denala enase karang enako. Sebagai nani iyo aine sambuangan curito nan putui haide nyocako. Yaitu cari tugas barapi Ainan mulo-mulo para tamu. Allah sebagai tuan rumah. Poko cipang kayo malam nangko. Memang liau ladenyo answaba ibarai orang deh bakarajo. Ay alam membantangkan denyo lapi andi tengah kitoyo nan bahasa mo. Kato-kato penghormatan. Ay elok di tompang yo dekan sajo. Kenapa dong kasbarapi Nan mulo-mulo para tamu. Manyinge iyo lade manimba mau kuasa rato lajo jangko. Karano nani yo ade jarum jam taruh nani yo baputaju. Bicarnya iyo derekan guru banyak anak tibo. Karano nani yo di balim yang memang sarang tukang curito. Oh deraya dari lana senior sampai kapadonan juniornya. Anelayo ado surya mina. Oh denam becel yo denamonyo. Ailah hadiri yo denyobana. Denalayo kana surau gitu. La bela nyobana ya itu ai wahayo mama apeto. Ame mala dari ladenyo la babalio tatanan dekasiko. Kalau nani yo dahulu nyojo kile barat pilih pai pulo. Ame mala mamanya leta sohor balio yo dekana mano. Sabana ninda ayas yang lain iyo de kito ay nan bahasa mo. La selamat peratemu wala padoman la kini nako. Layang taro la masyarakat nan jotu kang curito. Andalay joko la dari kami nan lah jadi lay rasonyo. Laba ibarat la de bahajan la na mungkin lah jauh rasonyo. Oh bayu barat la de baladang lah lawinan tarab banyo. Ya pun lagi la de mikro mungkin sadang yo de tasapo. Andalay datatu kadi sapu ila inda ajar lekan dibaco. Memang sabari sabar lah iyo akan naik tangkoknya. Delay mari juo dihibur. Gata patah na jodoh. Agalay di barila de hiburan la kapaya ko la jago mato. Lani karano lay nyo kito memang yo terbagi tigo. Delay ato lay nanto lay ato pulo namudo. Ado pulo ana unyil la de galanyo. Kini kanda lay nanto Na pulo nan dihipanyato. jalago nan lay na sehat lama makan dong punyo karajo. Itang la de kanabana lay na la kami la de panyato. Pasan ng hati di dalam dado maaf dipinta kapakinan to
Hiburan dibuwe panjago mato mengantu supaya jago. Hiburan nasihat itu namanya. Cari tadanya, cari basuh, jarang batamu ditampe nangko. Irama nasihat ke mama kita, le mama kita lalu podo dirinya. Nanakan bana sekarang nangko. Anak kami beri lagi muka basamu. Ganggamlah are patilah janji mbak itu kato pitu hamina. Tapi kok kini tak balik pasang Agamu adat lah tak pulakan. Ayo nande ulah budaya datang. Aku orang Minang lah jompang campiang. Aku rumah gadang kinilah miring. Geti yang bana membau araba Mangkonyo hilang tampe basandan. Geti yang bana membau araba mangkonyo hilang sampai basanda. Neneknya mama orang terpandang Mana? Ketinggi dalam negeri. Aku akan manakan dan dilengakan. Tuntunlah kami mak jangan salah jalan. Aku akan manakan dan mama lengakan. Tuntunlah kami, mak jangan salah jalan. Ya dapat basandi sarang. Sarang basandi kaki tabung. Apa itu kata papa Minang agamu adat onde Usah lupakan itu kata papa Minang agamu adat onde usah lupakan. Gandamlah hari pacilah janji mbak itu kato pitu hamina. Tapi kok kini tak balik pasang Agamu adat lah tak pulakan. Iyo nande ulah budaya Jepang. Aku orang Minang Allah jompang campiang. Aku rumah gadang Kinilah miring. Beti yang bana membau araba mangkonyo hilang tampe basanda. Beti yang bana membau araba mangkonyo hilang tampe basanda. Dan ini mama orang terpandang. Abang ketinggi dalam negeri. Manakan dan mama lengakan. Tuntunlah kami mak jangan salah jalan. Aku akan manakan dan dilengakan. Tuntunlah kami mak jangan salah jalan. Ya dapat basandi sarang. Basandi kaki tabung. Itu kata papa Minang agamu adat onde Usah lupakan itu kata papa Minang agamu adat onde usah lupakan. irama de nasihat Ka untuk kita basamu. Iya biya mama di rumah gadang walau mama di rumah lanyo tanggo. Karena biela de nyobana iyo ay padoyo sa anangko. Andelay ko indah diperhatikan anak kamana kan jutan iyayo. Cara tunan iyo
lai sasukunyo tala biane la biyo sarumpunyo Biar di dalam ladanya kau mata sada di rumah gadangnya. inilah yo biya di tengah yo denahagari di ranah minangai denyo nangko Kini kandak na bondo Tantu di bariga sikit sajo di cadio de nalai bondo lai sabana pasallero Sabana mandang ayo la silawat iyo padon deh malam nangko de kalau de kandak na bondo tantu balain yo si konye nyo Malainan niyo la de nyobana daripada kandak nantu tu Lajon lagunyo ini akan dikaya jual Lepasan nangala dalam mati pasaju di dalam dado Belai maaf kami tinta kapake na tuo Lana hiburan kami buwe hanyonan di mulu isajo Belai usah na tuo manggari-gari si sunginya Hiburan lana di buwe lana sebagai intermezzo Lajon lagu wa udin jon lagu nan lamo Lebutan ladewa udin iyo orang nandi siko Lade tapi lai wa udin delai tukang curi to Dela iko lalabuni nyo dari kami nanabadu Wa udin ngau kawi Wa udin nau kawi Tong kira panjang apa tong kira pendek Tong kerbo gadang ala pohon tong kerbo kete Wa udin gadang pendek Anak wa udin gapu bonde Wa udin panjang pendek Wa udin punyang lanse Udin yang pertama Namanya Awaluddin Udin yang terakhir Namanya Akhiruddin Udin lagi di kamar Namanya Kamarudin Udin penjual nasi Namanya Nasiruddin Udin penggembala sapi Namanya Sapiuddin Udin sakit perut Namanya Perutuddin Amut Kalau sakit perut Mahmudin Sakit mah sakit Mahmud Alawa ala awa udin ewa udin mau kawin Wa udin mau kawin Kerbau panjang potong kerbau pendek Potong kerbau panjang potong kerbau pendek Ewa udin gadang kete Wa udin panjang pendek Udin ya rajin sholat Namanya Solehudin Udin ya rajin berdoa Namanya Aminuddin Udin penjual bubur Namanya Burhanuddin Udin yang garang merokok Oh namanya Rokodin Bapak Yundang Darkodin Jisam Sudin Oh Jisam Oh namanya Hadedin Namanya Luqmanuddin Oh namanya Suryadin Udin yang menonton salawat Oh namanya Tontidin Udin yang bersandar di tonggak Akhirnya mola Namanya Tonggidin Allah ko dirantang Allah namu panjang Allah mungkin kaba jello Ande sekedar lagal Allah hiburan lamalam nangko nele na muhalla de nyotel yang Allah nele tungga Allah di buhwe nyo Di karano lainyo tuga de sanda mama pakai sebo nele kini nela bagi tulai Malaban na laka elo nyo Lade baru pun lade nyo hawarin de samakin lahar itu Denan lelari malam ladi pandang lada jomato nele kanda lade nyo ustad nana sadang maambi api diyo Dema alum lainyo ustad lai sumang tampaknyo nele untuk Allah
dan panambah jam tayang di FB Pro. Kalau FB Pro dolarnya majalah pulo. Kalau lan nyomo net tantu kita nala bagi hidup. Kalau hasilnya ya boleh dibawa pulo. Lepasan dalam hati. Pasal jualan tidak do. Ikut iolah kuku. Sara tujuh tambahnya. Kuku aja tambah. Iyo perai saja. Irang-rangina tuku ai tambahnya. Ai nenen nandika hanakan Kulo jago ikan dia mancani jauh jalan manjalan cati basilau sanang bahim bawa itu badun sana iyo basudaro itulah badun sana iyo coba sudaro cabai si bulu ayam kadang rapi kadang maharangga iyo benar Tete salah biasa ketiduran kadang iyo dalam rundiangan kata coba rati dake mangko kabera kata coba rati jauh mangko kasaya Nago manggala ketika lain tidak dapat sama menangi Tanyo batanyo nasi kamu jual keringan di jinjil barek di pikul yang tak ketungke membawa raba tunggak tua tanpa berasuan gumu ya daun lupa isa ini yang jalan kini pulang leraso basimpang iyo ba saudaro menjago sarumah tua Salamualaikum roda baputa tanah pusat kola usah bajuan cabai si bulu ayam tak kadang rapi kadang maharangga tete salah biasa ketiduran kadang iyo dalam rundiangan bakal tak coba rati dake mangko kabera balaki coba bini jauh mangko kadalam bagu manggala ketika lain memang tidak dapat sama menangi Tayo batanyo nasib kamu jual ringan di jinjil barek di pikul yang tak ketungke memau raba tunggak tua tanpa berasuan gumu ya daun lupa isa ini yang jalan kini pulang raso basimpang iyo ba saudaro sama menjago sarumah tanggo Assalamualaikum roda baputa nana
ini boleh batukan malai nasihatlah sebagai lay pengajar sebagai lada bumbunyonan di tengah hainyo sidang Kila diam dia berkahlah di acaranya kita lada karano lada nyoh kita de sarang jarang bahsu acara kata mulai Al-Quran nanda kemanakan kita nilai Allah dilancuangkan de samanja siang cakong nilai dia ambillah berkahnya ika kita nana basamu nilai supaya na adoi akan lada efeknya nilai na berkah benar malam menyonang kong di manja nilai Al-Quran nilai na kemanakan kita lagi tu banale terhadap laju gurunya di nilai membawa berkah nilai wai hendaknya lena sana bana kedua tuanya karib cobain bagi coba ko nanti lagi habana di kampung kita supaya lena adola iyo akan hasilnya nak jawa juo pala dari kampung kita lewat lagi tu bana nilai akan hendaknya bawalah berzikir kita bersama pulangkan sirih kepada dagangnya Allah pinang kembali kepada tampuannya masuk akan saruan ke dalam hai pisaunya dipulangkan kepada nana punya supaya kita nak parasihnya puno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah siapa yang menyebut la ilaha illallah kalau jasad kan berpisah darinya tempatnya sudah dijamin Allah hidupnya tenang di dalam surga tempatnya sudah dijamin Allah hidupnya tenang di alam surga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah la ilaha illallah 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 sama-sama la ilaha illallah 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 la ilaha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah